كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ФикъхӀул манхӀажи доьшуш, الغسل وأحكامه وأنواعه бохучу метте хьакхаьчча вай, лийчар а, цуьнан ахькамаш а, цуьнан дакъош а дуьйцучу метте. معناه, оцу الغسل бохуш долчу дешан маьӀна, лийчар бохург хӀун ду аьлча, هو في اللغة, иза лугӀатехь, سيلان الماء على الشيء أيا كان, муьлххачу а хӀуманна тӀехула хи доттар, муьлххачу а хӀуманна тӀе хи доттар а, тӀаккха цунна тӀехула хи охьаӀанар а ду, тӀаккха хи доттар ду-кх иза муьлххачу а хӀуманна тӀе. وشرعا, шариӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, оцу الغسل бохучунах лууш дерг, جريان الماء على البدن, дегӀа тӀе хи доттар ду иза, بنية مخصوصة, леррина хир долчу ниятца. مشروعيته, и лийчар тӀехь хилар, иза машруӀ хилар. الغسل مشروع, тӀаккха лийчар иза тӀедиллина ду вайна, سواء كان للنظافة, цӀаналлина иза делахь а, أم لرفع الحدث, и хьадас дӀаайбарна делахь а, وسواء, цхьабосса догӀу, كان, и делахь а, شرطا, бехкам, لعبادة, Ӏибадатан бехкам и балахь а, أم لا, я бацахь а, масалан, хьаьжан а, тӀавафан а, ламазна а, и санна долуш долу Ӏибадаташна шарт ду лийчар, шена тӀедоьжна делахь лийчар тӀера даьккхина хилар а, ламаз карахь долуш хилар а. ودل على مشروعيته, и лийчар тӀехь хилар, и машруӀ хилар, цунна тӀенисвина الكتاب والسنة والإجماع, Къуръано а, суннато а, иджмаӀо а. أما الكتاب, китаб, Делан китаб, Къуръан, فآيات, аяташ ду, оцу тӀенисвеш, منها, царех ду, قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош: أستعيذ بالله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين, аьлла. Баккъал АллахӀ тоба дина шега бирзина болуш болу шен лай безаш ву, цӀано еш болу, лийчарца а, ламаз эцарца а, нажасатех цӀано еш болу шен лайш безаш ву аьлла. Суратул Бакъара чохь 222-чу аят чохь бохура: أي المتنزهين عن الأحداث, шаьш цӀано еш берш хьадасех а, والأقذار المادية والمعنوية, мадди хилла йолу, шен цхьа дегӀ долуш хилла йолуш йолчу боьхаллех а, я маьӀний хилла йолуш йолчу боьхаллех а цӀано еш берш. ТӀаккха ан-нажаса, тӀаккха нажаса ал-маддия вал-маӀнавия вай хьалха хьахир, мадди дерг, иза хьисси дерг муха ду, маӀнави дерг муха ду. أما السنة، وأما السنة, суннат, فأحاديث, хьадисаш ду, منها, царех ду, ما رواه البخاري, дийцинарг, ومسلم, дийцинарг а, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: حق, хьакъ ду, على كل مسلم, хӀора бусалба стагана тӀехь хьакъ ду, أن يغتسل, ша лийчар, في كل سبعة أيام, хӀора ворхӀ дийнахь чохь, يوما, цхьана дийнахь чохь лийчар хьакъ ду. يغسل فيه, оцу дийнахь чохь цо била а буьллуш, رأسه, шен корта а, وجسده, шен дегӀ а аьлла. وعند مسلم, имам Муслиман гергахь ду, حق لله аьлла, Далла хьакъ ду аьлла, лайна тӀехь Далла хьакъ ду аьлла. والمراد بالحق, оцу хьакъ бохучунах кхузахь лууш дерг, هنا, кхузахь, أنه, и хилар ду, مما لا يليق بالمسلم تركه, бусалба стага дита томехь доцуш иза хилар. Бусалба стага дита томехь дац. ХӀора ворхӀ дийнахь чохь, цхьана дийнахь чохь шен корта а, шен дегӀ а цӀандеш хила веза, цо дита там болуш дац иза боху маьӀна ду цуьнан боху цо. وحمله العلماء, Ӏеламнаха и даьхьна и хьадис, على غسل يوم الجمعة, и حق, хьакъ ду бохуш дерг, пӀераскан дийнахь чохь лийчарна тӀедаьхьна иза. وسيأتي, хьадогӀур ду тӀехь, مزيد, сов, من الأدلة, далилашах, في مواضعها, шайн меттигашкахь. من البحث, тӀаккха хӀара Ӏамор, хӀара толлуш долчу, тӀаккха Ӏамочу, тӀаккха и дуьйцучу меттигашкахь, من البحث, и Ӏамо а, и толлучу меттигашкахь, إن شاء الله تعالى. وأما الإجماع, ижмаӀ, فلقد أجمع الأئمة المجتهدون, шаьш мужтахӀидаш хилла болу имамаш берт бахана, على أن الغسل للنظافة مستحب. ЦӀанван хьайн дегӀа тӀехь мода елахь, масалан, и санна долуш долчу хӀуманна я хьацар хьожа елахь, кхидерг делахь, и санна долуш долчу балхана лийчар иза суннат ду, والغسل, лийчар, لصحة العبادة, хьан Ӏибадатта иза, масалан, къобал хилийта, и мегаш хилийта, цунна лийчар واجب, важиб ду. Масалан, жунуб волуш волу стаг и лийча ца лийча, цуьнан Ӏибадат сахьихь хуьлуш дац, лийча ницкъ кхочуш аьтту а болуш волчуьнгара. ولا يعرف, ца дойзу, في هذا, оцу хӀумангахь, مخالف, ца войзу, في هذا, оцу балхехь, مخالف, хилпало еш верг войзуш вац. Ӏибадат къобал дайта, тӀаккха оцу балхана лийчар важиб ду бохучу оцу дашна хилпало еш верг хууш вац, войзуш вац боху цо. حكمة مشروعيته. И лийчар тӀедиллар оцуьнан хьекъалалла, цуьнан хьикмат. للغسل, лийчарна, حكم كثيرة, дуккха а хьикматаш ду, وفوائد متعددة, тӀаккха тайп-тайпа хилла болу пайдаш а бу. منها, царех ду хьуна, حصول الثواب, мела хилар. Оцу лийчарах мела хуьлу, لأن الغسل, хӀунда аьлча лийчар долун дела, بالمعنى الشرعي, шариӀат маьӀнанца, عبادة, Ӏибадат. إذ فيه, цуьнгахь долун дела, امتثال, муьтӀахь хилар, لأمر الشرع, шарӀан амрана, وعمل, Ӏамал яр а долун дела, بحكمه, оцу шариӀат хьукманца. وفي هذا, оцуьнгахь хӀокху, أجر عظيم, йоккха ял ю. ولذا, цундела, قال, аьлла, عليه الصلاة والسلام, элчано: الطهور شطر الإيمان, цӀано яр ах ийман ду, аьлла. رواه مسلم, дийцина. أي نصفه, ай цуьнан ах бохург ду хӀара, أو я جزء منه, цунах цхьа дакъа ду боху маьӀна ду боху. وهو يشمل الوضوء والغسل, оцо чулоцу, и тӀухӀур бохучо, тӀаккха ламаз эцар а, лийчар а. ШолгӀаниг حصول النظافة, цӀано, цӀена хилар ду боху. فإذا اغتسل المسلم, бусалба стаг лийчича, تنظف جسمه, цуьнан дегӀ цӀанло, مما أصابه, цунна тӀекхеттана йолуш йолчу хӀуманах, من قذر, нажасах, цхьа боьхачу хӀуманех а, أو علق به, я цунах тасаелла хилла йолуш йолу, тасаеллачу хӀуманах, хӀун яра иза аьлча, من وسخ, тӀаккха иштта мода яра иза, أو أفرزه من عرق, я цуьнан дегӀах хьадаьлла долуш долчу, тӀаккха хьацарах а, и санна долуш долчу белхех цӀанло иза боху. وفي هذه النظافة, тӀаккха оцу цӀанваргахь ду, وقاية, ларвалар ду, من الجراثيم, микробашах, التي, и микробаш яра уьш, تسبب الأمراض, адамашна иштта цамгарш тӀедахьаш, уьш и бахьана долуша, иштта цамгарш хуьлуш нахана. ТӀаккха иштта وتطييب لرائحة الجسم, иштта дегӀан хьожа хаза яр ду. ТӀаккха وتطييب, хаза яр ду оцу лийчарехь, لرائحة الجسم, дегӀан хьожа. مما يدعو, иштта مما يدعو, ша оцарех хилла, и хаза дегӀан хьожа а, и цӀанал а тӀекхойкхуша, адам ша тӀедалош, لحصول الألفة, иштта цунах уьйр хила а, нехан уьйр хила а, и санна волчуьнца. والمحبة, безам нахана юкъахь, بين الناس, нахана юкъахь уьйр, безам а, тӀаккха латтаре вига а вуьгуша оцу лийчаро, оцу цӀанвано а. رواه البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, واللفظ له, цунна ду, тӀаккха лафз оцу Муслиман ду, оцу хьадис. عن عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنها قالت, оцу Ӏайшас элира аьлла: كان الناس أهل عمل, нах бара белхан охӀло, белхан дай бара, белхаш деш бара, ولم يكن لهم كفاة, церан гӀуллакххой бацара, гӀуллакхчахой бацара, тӀаккха лайш а, и санна берш а, я йолана лийцина белхалой бацара, فكان يكون لهم تفل, тӀаккха оцу нахана вон хьожа хуьлура боху. Вон хьожа йогӀуш хуьлура царех. Белхаш дуй, хьацарш дуьйни. فقيل لهم, цаьрга аьллера: لو اغتسلتم, шу лийчича, يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь чохь шу лийчича, гӀолехь хир дара, дика хир дара аьлла. وفي رواية ду, لهما, оцу Бухарин, Муслимин а, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا, шу лийчича хӀокху денна, хӀокху шайн денна гӀолехь хир дара боху маьӀна ду-кх цуьнан. Значит, пӀераскан дийнахь нах гулло а, нах жумӀат ламазан вовшахкхета а меттиг ю иза. ТӀаккха и санна йолчу меттиге, тӀаккха воьдуш хилча хаза лийча а лийчина, шена тӀаккха шех йогӀу, тӀаккха хьацар хьожа хуьлу, и кхидерг хуьлу, иза хаза шен цӀена бедар тӀе а йоьхна, хаза цӀена а волуша, иштта вахара гӀолехь долун дела. Куфатун бохуш дерриг, أي من يكفونهم العمل. И церан болх шайна тӀе а лаьцна, царна кхачо ен берш бацара боху, من خدم أو أجراء, масалан, хадам уьш слугаш бу, масалан, ужара уьш йолана лийца нах бу, тӀаккха наёмный работникаш бу уьш, и санна берш бацара церан боху. تفل бохучун маьӀна رائحة كريهة, тӀаккха вон хьожа боху маьӀна ду боху цо. КхозлагӀнаг حصول النشاط, тӀаккха оцу лийчарехьа цунах кхин а хьахуьлуш долчунах ду тӀах аьлла хилар, хӀайта аьлла хилар. فإن الجسم, боккъал а дегӀ, يكتسب, цунна хуьлу, بالاغتسال, тӀаккха лийчарца, حيوية ونشاطا. ТӀаккха оцу лийчарца оцу дегӀана, дегӀо шена тӀедахь, и лийчар бахьана долуш цунна хуьлу, тӀаккха дахар, тӀаккха жизненность боху ду-кх иза, дахар, оживление хуьлу цуьнан, хӀайта аьлла а, тӀах аьлла а хуьлу и дегӀ. ويذهب عنه الفتور, тӀаккха оцу дегӀах иштта буьйда хилар дӀадолу, والخمول, малделла хилар а дӀадолу, والكسل, кӀадо яр дӀадолу, и лийчар бахьана долуш. ТӀаккха хаза вялость дӀа а йолий, расслабленность, иза дегӀ кӀадделла хилар, бодделла хилар а, иштта и санна долу буьйда хилар, и белхаш дӀадовла цунах, ولا سيما, къаьстина, إذا كان بعد أسبابه الموجبة, къаьстина и лийчар тӀедожош долчу оцу бахьанашшал тӀехь иза далахь, كالجماع, терра, жимаӀ даре терра, على ما سيأتي, тӀехь иштта хьадогӀург ма-хиллара. أقسام الغسل, лийчар дакъонаш дийца воллу хӀара хӀинца. والغسل, лийчар, قسمان, шин декъехь ду. Ши дакъа ду. غسل مفروض, лийчар фарз долуш лийчар ду, وغسل مندوب, тӀаккха шега безам бахийтина долу, суннат долуш долу лийчар ду. أولا، الغسل المفروض, лийчар фарз долуш долу гӀусл, и хӀун ду дийца воллу хӀара. وهو الذي, и гӀусл ду и, и лийчар ду иза, لا تصح العبادة, тӀаккха Ӏибадат мага ца мегаш, المفتقرة, ша хьашт долуш долу, إلى طهر, тӀаккха цӀаноне хьашт долуш долу Ӏибадат дан ца мега-кх, بدونه, лийча ца лийчича, фарз долуш долу лийчар. إذا وجدت أسبابه, цуьнан бахьанаш карадича, масалан, лийчар тӀедожош долу, важиб деш долу бахьанаш карадича. أسبابه, цуьнан бахьанаш, الجنابة, хьалхарнаг, الجنابة, жунуб хилар ду. والحيض, хьайд ду, зудчун цӀано йоьхна хилар, والولادة, иштта бер дар а ду, والموت, валар ду. Изан тӀаккха лийчар фарз а дина, важиб а дина, тӀедожош долу уьш хӀуманаш диъ ду, хьалхарнаг الجنابة ду, жунуб хилар ду. ТӀаккха кӀай хи далар адамах, масалан, жимаӀца я вуьшта муьлххачу бахьанца. والحيض, зудчун цӀано йохар ду, والولادة, бер дар а ду, والموت, валар ду. Оцу диъ балхах цхьаъ тӀедеана волуш волу саг, оцунна лийчар фарз ду. Хьалхарнаг الجنابة, жанабат хӀун ду дийца воллу хӀара. معناها, цуьнан маьӀна, الجنابة, жанабат бохуш дерг, في الأصل, аслангахь, معناها, цуьнан маьӀна, البعد, гена хилар боху маьӀна ду. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله, فبصرت به عن جنب, цунна иза гира генара аьлла, أي عن بعد, генара аьлла. وتطلق الجنابة, иштта и жанабат бохуш долу дош леладо, على المني, мени хих олу иза. Иштта кӀай хих олу иза, المتدفق, ша тохалуш хила долу. كما تطلق, иштта и жанабат бохуш йолу цӀе яккхарх терра, على الجماع, жимаӀах. وعليه, иштта хилча, فالجنب, масалан, шена тӀаккха лийчар тӀедоьжна волуш волу, и жунуб волуш волу стаг, هو, иза, غير الطاهر, цӀена вац иза. ТӀаккха ша цӀена воцуш верг ву иза, сенах аьлча, من إنزال, масалан, шех я кӀай хи даьлла, орал хи даьлла, أو جماع, я жимаӀ дар бахьана долуш. Иштта оцу шина бахьаненца ша шен цӀано йоьхна волуш верг ву-кх иза тӀаккха. وسمي بذلك, цунах жунуб аьлла оцу стеган, لأنه, и волун дела, بالجنابة, жунуб хиларца, بعد, ша генаваьлла, عن أداء الصلاة, ламаз дарах а, ما دام على هذه الحالة, оцу хьолехь и мел ву. Амма ламаз хан хилча, масалан, шен хи тӀекхочехь хи далахь, тӀаккха шена тӀе хи а кхаьрна, ламаз дийр ду цо, хи дацахь, масалан, таяммум дина, ламаз дийр ду цо. والجنب, тӀаккха джунуб бохуш дерг, لفظ, дош ду, يستوي, тӀаккха нийсо а еш, فيه, цуьнгахь, المذكر, боьршачо а, المؤنث, стечо а. Масалан, боьршачунах а джунуб олу, зудчунах а джунуб олу. والمفرد والجمع, цхьаъ волчунах а, дуккха болчарех. Масалан, цхьаъ волчунах رجل جنب олу, къонах джунуб волуш волу. Я رجال جنب олу, масалан, я къонахий джунуб болуш болу олий. فيقال للمذكر جنب олу, масалан, цхьана боьрша стагах джунуб олу, ويقال للمؤنث جنب. Иштта зудчух а, масалан, امرأة جنب олу. Масалан, джунуб йолуш йолу зуда олий. ويقال للواحد جنب, цхьаннах а джунуб олу, ويقال للجمع جنب, тӀаккха жамӀнах а, дуккха болчарех а джунуб олу. أسبابها, хӀинца иза, и жанабат хилар бахьанаш, хӀун бахьана долуш джунуб хуьлуш ву стаг. وللجنابة سببان. Жанабат хила, стаг джунуб хила, цуьнан ши бахьана ду. الأول, хьалхарнаг, نزول المني, орал хи доссар ду, من الرجل, къонахчунах, أو المرأة, я зудчунах, بأي سبب, тӀаккха муьлхача а бахьанца, من الأسباب, бахьанашха, муьлхача а бахьанца орал хи далар ду, سواء كان نزوله, цхьабосса ду хьуна и хи доссар, и орал хи далар, цхьабосса ду хьуна بسبب احتلام, гӀанабаршкахь Ӏехавина и далахь а, أو ملاعبة, я зудчуьнца ловзана и далахь а, أو نظر, я хьаьжна и далахь а, цӀаккха зудчуьнга хьаьжна, أو فكر, я ойлина и далахь а. Оцу муьлххача а бахьаненца, тӀаккха и кӀай орал хи даьлча, тӀаккха саг жунуб хуьлуш ву. عن أم سلمة дийцина, رضي الله عنها, АллахӀ реза хилийла цунна, قالت, цо элира: جاءت أم سليم, ара, Сулайм нани ара, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча волчуьнга. فقالت, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن الله لا يستحيي من الحق, баккъал АллахӀ бакъдолчунах эхь хеташ вац. فهل على المرأة, зудчунна тӀехь дуй غسل лийчар, إذا احتلمت, гӀанабаршкахь и Ӏехийча? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: نعم, ду, إذا رأت الماء, и самаелча цунна кӀай хи дайча, аьлла, орал хи цунна гича, гӀанабаршкахь, масалан, зудчунна шен жимаӀ деш санна гӀан гича, юха и самаелча шен бедар тӀехь цунна орал хи гахь, лийчар цунна тӀехь лийчар ду, аьлла. Амма цунна гӀанабаршкахь и Ӏеха ярх, масалан, гӀенах шен жимаӀ деш цунна гича, самаелча шен бедар тӀехь цунна орал хи ца карадахь, иштта ду боьрша стагана а самаваьлча, тӀаккха гӀан а гина, ша жимаӀ деш санна, юха самаваьлча, цунна шен бедар тӀехь орал хи ца карадахь, цунна хи ца даьллехь, царна лийчар тӀехь дац. Делахь хӀокху хьадисехь пайхамар хӀун аьлла: نعم, лийчар тӀехь ду, إذا رأت الماء, цунна и орал и хи гича, аьлла, и хи цунах даьллехь, аьлла. رواه البخاري дийцина ду иза, ва Муслимс дийцина ду иза. احتلمت бохуш дерг оцу хьадисехь аьлла долу, оцу зудчо хаьттина долуш долу, тӀаккха цунах лууш дерг ду: رأت في نومها, цунна гича шен, тӀаккха набарах, ша наб кхетта йолчу гӀенах, أنها تجامع, шен жимаӀ деш цунна гича, лийчар тӀехь дуй зудчунна аьлча, гӀенах лийчар, шен жимаӀ деш гӀенах цунна гича аьлча, ду аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام, цунна самаелча орал хи карадахь шен бедар тӀехь. وروى أبو داود дийцина وغيره, и воцчо, عن عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хилийла цунна, قالت, цо элира: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанега хаьттира, عن الرجل, къонахчунах, يجد البلل, тӀунал карош волу, хи карадо цунна, тӀеда карадо цунна, тӀаккха орал хи, тӀаккха карайо цунна, тӀаккха ولا يذكر احتلاما, шена гӀенах ша, масалан, жимаӀ деш гӀан гина хилар иза цунна дага а ца догӀу аьлла. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: يغتسل, луьйчар ву иза, элира, лийчар тӀехь ду цунна. وعن الرجل, къонахчунах лаьцна хаьттира цуьнга, يرى أن قد احتلم, масалан, гӀенах ша жимаӀ деш гина цунна, ولا يجد البلل, тӀаккха самаваьлча цунна хи ца карадо, масалан, шен бедар тӀехь. فقال, элчано элира: لا غسل عليه, лийчар дац цунна тӀехь, аьлла. فقالت أم سليم, элира: المرأة ترى ذلك, зудчунна иштта и гича, аьлла. أعليها غسل, лийчар дуй цунна тӀехь аьлла. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: نعم، النساء شقائق الرجال. Ду, элира, къонахий, зударий къонахашка тера бу аьлла. أي نظائرهم, цаьрга тера бу уьш, في الخلق, хьакхолларехь а, والطبع, тӀаккха амалехь а, дегӀан гӀиллакхехь а, فكأنهن, уьш болчунах тера бу-кх уьш, شققن, шаьш хьабехна, من الرجال, къонахашха аьлла. الثاني, шозлагӀа долуш долу бахьана, и лийчар тӀе ду, и оралхи долучу, и саг жунуб хуьлуьйтуш долчу бахьанешха, الجماع, жимаӀ ду. ولو من غير نزول المني, кӀайхи ца далахь а, масалан, жимаӀ дича кӀайхи оцунах ца далахь, оцу боьрша сагах я оцу зудчах а лийчар тӀедужуш ду. رواه البخاري дийцина ومسلم дийцина, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Алла реза хилийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, قال, цо элира: إذا جلس, цхьаъ охьахиъча, بين شعبها الأربع, масалан, шен хӀусамнанна жимаӀ дан къонах охьахуучу метте, ثم جهدها, тӀаккха цо къа а хьегча, тӀаккха цо и гӀелйича, тӀаккха فقد وجب عليه الغسل, цунна тӀехь лийчар тӀехь ду аьлла. Оцу боьрша сагана тӀехь ду, тӀаккха иштта зудчунна тӀехь хуьлуш ду иза. وفي رواية مسلم, Муслимс дийцинчу хьадисехь ду, وإن لم ينزل, тӀаккха оцу боьрша сагах кӀайхи ца далахь аьлла. Ткъа бухахь, хӀинца кху хьадисан шархь ду-кх, وشعبها бохург жамӀ شعبة бохучун жамӀ ду иза, وهي القطعة من الشيء, цхьана дакъа, цхьана хӀуманах цхьа дакъа ду-кх иза боху. والمراد, кхузахь лууш дерг, هنا, кхузахь лууш дерг, فخذا المرأة وساقاها, тӀаккха зудчун ши ност ю. جهدها бохуш дерг, كدها بحركته, цо иза, цунна ницкъ бича и меттах хьийзарца бохург ду-кх иза. وفي رواية عند مسلم, имам Муслиман гергахь долчу риваятехь ду, عن عائشة رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна. ТӀаккха ومس الختان الختان аьлла, ши Ӏоврат вовшах кхеттача аьлла, فقد وجب الغسل аьлла. ТӀаккха лийчар тӀедужу аьлла. أي على الرجل والمرأة, зудчунна а, стагана а, зудчунна а. لاشتراكهما, цу шиммо тӀаккха декъашхола до дела, في السبب, бахьаненгахь. والختان бохуш дерг, иза موضع الختن, бер сунт деш хадош йолу меттиг ю, وهو عند الصبي, иза тӀаккха божаберан гергахь. الجلدة التي تغطي رأس الذكر, масалан, цуьнан межийн корта хьуллош долу чкъор ду, والمراد, тӀаккха лууш дерг, хӀинца оцу ومس الختان الختان бохучунах лууш дерг, بمماسة الختانين, тӀаккха и ши Ӏоврат дуьхь-дуьхьал кхетарца, تحاذيهما, и шиъ тӀаккха дуьхь-дуьхьал кхетар ду иза, وهو, иза كناية عن الجماع, жимаӀах иштта лафз алар ду-кх иза боху, кинаят алар. ما يحرم بها, масалан, саг жунуб хилча, шен хӀусамнанца вижина хуьлийла иза, и вижар бахьана долуш, я вуьшта гӀанабаршах Ӏехийна, цуьнгара и оралхи а даьлла, и кӀайхи а даьлла, жунуб хьоле и ваьлча, оцу сагана дан ца мегаш дерг хӀун ду, дан хьарам долуш дерг хӀун ду, и хаа деза вайна. ويحرم بالجنابة, оцу жанабатца хьарам до الأمور التالية, хӀокху тӀехь охьахьахонна долу белхаш. Хьалхарниг الصلاة, ламаз. Жунуб волуш ламаз дан мегаш дац, فرضا أو نفلا, фарз хуьлу иза я суннат хуьлу иза. لقوله تعالى, Дала аьлла дела: لا تقربوا الصلاة, ламазан герга ма гӀо шу, وأنتم, шу а хиллачу хьелехь, سكارى, дехна. حتى تعلموا, шуна хаалца, ما تقولون, шаьш хӀун олу, тӀаккха деханчуьра дастадаллалц шу, шу кхетам чу дахкалц. ТӀаккха ولا جنبا, шайна лийчар тӀедоьжна долуш а, тӀаккха шуна хи тӀедоьжна долуш а. ВогӀург ду-кх иза, إلا عابري سبيل, тӀаккха шу хилар доцург, тӀаккха новкъахь мусафирш а долуш, шу мусафирш а долуш а, тӀаккха шуна, тӀаккха хи ца карадар доцург. ТӀаккха حتى تغتسلوا, шу лийччалц боху. ТӀаккха оцу мусафире шен, масалан, хи ца карийначунна хьо таяммум дан деза аьлла, иштта тӀехь цуьнан шен хьукм догӀур ду. فالمراد, масалан, بالصلاة, ламаз кхунахь, هنا, кхузахь лууш дерг, масалан, لا تقربوا الصلاة, ламазан герга ма гӀо бохуш дерг, الصلاة бохуш дерг, цунах кхузахь лууш дерг, тӀаккха مواضعها, оцу ламаз меттигаш ю, ламаз деш йолу меттигаш, межигаш ду уьш, لأن العبور لا يكون في الصلاة, хӀунда аьлча, хӀокху меттигашкахь вай аьлла долу إلا عابري سبيل, шу иштта некъ хадош, новкъахь долуш бен бохург, ламазегахь и хуьлуш дац боху кхо. Шегахь ламаз деш йолу меттиг ю кхузахь юьйцуш ерг, маьждиг. وهو иза نهي, нахья ду кху аятехь дерг للجنب, жунубин дина, عن الصلاة, ламаз дарах, тӀаккха وهو نهي, иза нахья ду للجنب, оцу жунубан, عن الصلاة, ламаз дарах. من باب أولى, иза тӀех хьакъ ду, хьалха ду цунна, тӀаккха ламаз ца дан, и ламаз деш йолу меттигашна а герга ма гӀо аьлла хилча, ламаз ца дан иза тӀех хьакъ ду боху цо цунна тӀехь. وروى مسلم, дийцина, وغيره, и воцчо, عن ابن عمر رضي الله عنهما, Алла реза хуьлийла цу шиннах, قال, цо элира: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Ӏумар кӀанта элира, Дела реза хуьлда цу шиннина а, шена хезна Делан Элчано олуш: لا تقبل صلاة, ламаз къобалдийр дац, بغير طهور, цӀена а воцуш дина долу аьлла. ТӀаккха лийчар тӀера даьккхина а воцуш, я ламаз эцна а воцуш дина долу. وهو يشمل, тӀаккха оцо чулоцу, طهارة المحدث, тӀаккха шен ламаз карара даьлла волчун. ТӀаккха и цуьнан цӀано а, والجنب, жунуб а, ويدل على حرمة الصلاة منهما. Иштта оцу хьадисо тӀе а нисво, тӀаккха ламаз хьарам хилара, ламаз карахь доцуш волуш, жунуб волуша динчун. ШозлагӀа долуш долу хӀума, хьарам долуш долу хӀума оцу жунубна, المكث في المسجد, маьждиг чохь сацар ду, والجلوس فيه, цу чохь охьахаар ду. أما المرور فقط, амма оцу маьждиг чухула тӀехвалар, чекхвалар, من غير مكث, цу чохь сецца а ца Ӏаш, ولا تردد, цу чухула дӀа са ца лелаш, فلا يحرم, хьарам дац. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: ولا جنبا, жунуб долуш а ламаз дечу меттигашна герга ма гӀо шу, إلا, шу хилар доцург, عابري سبيل, тӀаккха новкъа доьлхуш, мусафирш долуш бен аьлла. أي لا تقربوا الصلاة, шархь дан волар, أي لا تقربوا الصلاة, ламазан герга ма гӀо шу. ولا موضع الصلاة, ламаз дечу меттигашна герга ма гӀо шу. وهو المسجد, иза маьждиг ду боху цо, إذا كنتم جنبا, шу жунуб хилча, إلا قرب مرور وعبور سبيل. Иштта оцу чухула шу дехьа довлар доцург аьлла. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: لا أحل المسجد, ас хьанал ца до маьждиг, لحائض, шен цӀано йоьхна йолуш йолчу зудчунна а, ولا لجنب, тӀаккха шен нийчар тӀедоьжна волуш волчу жунуб волчу стагана а аьлла. رواه أبو داود, дийцина иза. وهو محمول, тӀаккха хӀинца хӀокху хьадисехь аьлларг, ас хьанал ца до бохуш дерг иза, иза деҳна ду, على المكث, оцу маьждиг чохь сацарна тӀе. كما علمت, хьуна ма-хаъара, من الآية, хӀинца хӀокху вай хьалха дийцинчу аятехь. ولما سيأتي, тӀаккха хьадогӀург ма-хиллара, في الحيض, масалан, цӀано йоьхна йолуш йолчу зудчунна, тӀаккха хьукм дуьйцучу меттехь. КхозлагӀнаг жунуб волуш волчу стагана ца мегаш долу хӀума الطواف حول الكعبة, хьаьжцӀен гондахьа тӀаваф дар ду, فرضا, фарз хуьлу иза, أو نفلا, я суннат хуьлу иза. لأن الطواف, хӀунда аьлча тӀаваф долун дела, оцу хьаьжцӀен гондахьа го баккхар долун дела, بمنزلة الصلاة, ламаз меттехь ду иза, ламаз санна ду иза, فيشترط له الطهارة كالصلاة. Цундела оцу тӀавафан бехкам бу цӀано, масалан, лийчар тӀера даьккхина хилар, ламаз карахь хилар а, ламазега терра. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: الطواف بالبيت صلاة. ХьаьжцӀен гондахьа тӀаваф дар ламаз ду, إلا أن الله, АллахӀ хилар доцург, أحل لكم فيه الكلام, оцу тӀавафехь шуна къамел дан вистхила хьанал дина. فمن تكلم, ша вистхиларг милла а валахь а, فلا يتكلم, и вист ма хуьлийла, إلا بخير, дика хӀума олуш бен вист ма хуьлийла, боху тӀаваф дечу хенахь, масалан, вистхуьлуш волу стаг. رواه الحاكم, дийцина иза, وقال, цо аьлла, صحيح الإسناد, шен санад сахьихь йолуш ду иза аьлла. ДоьазлагӀа дерг жунуб волуш волчу стагана, шен лийчар тӀедоьжна волуш волчу стагана ца мегаш дерг قراءة القرآن, Къуръан дешар ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن. Хьайз долуш, шен цӀано йоьхна йолуш йолчу зудчо а, жунуб хилла, шен лийчар тӀедоьжна волуш волчу стага а Къуръанах, тӀаккха хӀумма а доьшур дац аьлла. Къуръанах хӀумма а доьшур дац, я аят а, я сурат а аьлла. رواه الترمذي, дийцина иза, وغيره, и воцчо а. ملاحظة, тидам тӀебахийтар боху кхо. Замечание тайпа цхьа. يجوز, мегар ду боху, للجنب, жунуб волчунна, إمرار القرآن على قلبه. Къуръан, масалан, аят хуьлу я сурат хуьлу шен дагахь и дешар, من غير تلفظ به. Масалан, иза матца ца доьшуш, матца произносить ца деш, матца ца доьшуш, мотт меттах ца хьебеш, дагахь деша мегар ду цунна боху. كما يجوز, тӀаккха له, цунна мегарг хиларх терра, النظر في المصحف, масалан, лийчар тӀедоьжна валахь а, Къуръанна иштта хьадиллина, охьадиллина Ӏуьллуш хилча, цу тӀехьажа а мегар ду цунна, мотт меттах ца хьебеш, масалан, дагахь хууш хуьлу цунна, я тӀехьош хуьлу, мотт меттах ца хьебеш, дагахь шен даг чохь деша мегар ду боху. ويجوز له, иштта оцу жунуб волуш волу стагана мегар ду, قراءة أذكار القرآن, Къуръанна азкараш деша мегар ду, بقصد الذكر, масалан, зикр ниятца, لا بقصد القراءة, Къуръан деша ниятца а доцуш. وذلك, иза муха ду аьлча, كأن يقول, ша аларх терра: ربنا آتنا في الدنيا حسنة, хӀай тхан Дела, ахь лохьа тхуна, хӀокху дуьнен чохь дика ло ахь тхуна, وفي الآخرة حسنة, эхартахь а дика ло ахь тхуна, وقنا عذاب النار, тхо лара а де ахь жоьжахатин Ӏазапах аьлла. Масалан, иза сура Бакъара чуьра 201-гӀа аят ду. Иза иштта дуӀа, Деле дехар дуӀа дар ниятца и деша мегар ду. Амма Къуръан доьшу аьлла оцу ниятца мегар дац боху. بقصد الدعاء, масалан, дуӀа иштта и дагахь долуш. Иштта дуӀа доьшу аьлла, иштта деша мегар ду иза боху. وكأن يقول, ша аларх терра, إذا ركب دابة, цхьана хьайбан ша тӀехиъча, масалан, говр я эмкал, я тахана машен, и санна йолу хӀуманна ша я тӀехиъча: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين аьлла. ЦӀена ву-кх АллахӀ, и АллахӀ ву иза, цӀена ву-кх иза шеца там боцчу хӀуманех. И АллахӀ ву иза, ша мутӀахь йина вайна хӀара хӀума, хӀара вай тӀехиъна йолуш йолу хӀара хӀума, وما كنا له مقرنين, вай ма дацара оцу хӀуманна тӀехь вай ницкъ кхочур болуш, Дала хӀара вайна муьтӀахь ца йинехьара аьлла. بقصد الذكر, иштта Дела хьахор оцу ниятца иштта и эр ду цо, لا بقصد القراءة, Къуръан дешар ниятца эр дац цо иза. ПхоьазлагӀа дерг, жунуб волуш волчу стагана ца мегаш дерг, مس المصحف, Къуръанах хьакхавала ца мега цунна, Къуръанах куьг тоха ца мега цунна, Къуръан хьаэца ца мега цунна, وحمله, и дӀадахьа ца мега цунна, أو مس ورقه, цуьнан патарах куьг Ӏотта ца мега цунна, أو جلده, я цунна тӀера мужалтах куьг Ӏотта ца мега цунна, أو حمله, тӀаккха я и Къуръан дӀадахьа ца мега цунна, في كيس, тӀоьрмаг чу диллина, أو صندوق, я тӀорказ чу диллина а. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: لا يمسه إلا المطهرون аьлла. Сурат Ал-Вакъиа чохь, Къуръанах хьакха ма лойла, цунах хьакхалур вац боху маьӀна ду цуьнан, делахь а, Къуръанах хьакха ма ло, Къуръанах куьг ма тоха, цӀеначара бен боху Дала, цӀано йинчара бен, ламаз, тӀаккха лийчар тӀера даьккхина болуш, ламаз карахь долуш бен, Къуръанах ма хьакхалойла боху Дала. وقال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано аьлла: لا يمس القرآن, Къуръанах хьакхавала мегар дац, إلا طاهر, цӀеннаг бен аьлла. رواه الدارقطني дийцина иза, ва Малика дийцина иза في الموطأ чохь мурсалан долуш аьлла. ملاحظة, иштта тидам тӀебахийтар ду. يجوز, мегар ду, للجنب, жунубан мегар ду, лийчар шена тӀедоьжна волуш волчу стагана а, зудчунна а мегар ду, حمل المصحف, Къуръан дӀадахьа мегар ду, إذا كان, и Къуръан хилча, في أمتعة أو ثوب, масалан, цхьана тӀоьрмаг чохь кхин йолу бедаршца, масалан, иза цхьана тӀоьрмаг чу дикка Къуръан дӀадахьа Ӏалашонца, тӀоьрмаг чу диллина а доцуш, вуьшта тӀоьрмаг чу а диллина, цу чохь кхин и Къуръан доцуш хӀума а йолуш хилча, дӀадахьа мегар ду боху цо. ولم يقصد حمله بالذات, иштта и Къуръан, именно и Къуръан дӀадахьа и Ӏалашо а йоцуш, тӀаккха вуьшта цо и дӀахьош хилча оцу тӀоьрмаг чохь шен бедарца, кхин йолуш йолчу парталшца. بل كان حمله تبعا لحمل الأمتعة والثوب, хӀунда аьлча и Къуръан дӀадахьар тӀаккха тӀаьхьадозуш хир ду, Цо и шен партал, шен и хӀуманаш, шен бедар дӀаяхьарна тӀехь доцуш хир ду иза боху. وكذلك, иштта, يجوز له, иштта оцу жунубан мегар ду, حمل كتب تفسير القرآن, Къуръан тафсир тӀехь долу жайнаш дӀадахьа мегар ду, إذا كان التفسير أكثر من القرآن, и тафсир Къуръанал дукха далахь. Къуръан тӀе оцу шина мужалла юккъехь долу. لأن فاعل ذلك, хӀунда аьлча и хӀума деш волу саг, тафсираш дӀахьош волу саг, لا يسمى عرفا, Ӏадатехь и лоруш вац, حاملا للقرآن, Къуръан хьамал деш лоруш вац иза боху. Къуръан дӀахьош верг лоруш вац иза боху. ХӀокху меттехь кхачо йийр ю вай, Дала тавфикъ лойла, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀе хӀиттадойла вай, Дала вай эшнарг меттахӀоттадойла, Дала вайгара кхочушхилар къобалдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.